Tuition kache ngam tapoi ti thilha thusim chomcha ana ngaibom kit u hite. Story by Ngamginhao Baite. Tun adang ima seibe talouvin, thusim chu ana pan tau hite. Kaneo laiyin kanu le kapa in lekha kana themmo behseh jeh in tuition eilahsah hungin, tuition kalahna mun chu keiho khoa pat a ana gamla lheh jengin ahi. Agamlhat jeh chun cycle a kana che jin, hitin chun kachangseh in jan noiya chun kicha pumpum in tuition kana che jin ahi. Nikhat hi tuition kache kahung kinungle na in, pung jong agei naipon, lampia kahung hungin ahile, ka cycle chu ahung gih cheh cheh in, chuphat in kei jong kalung adongin kakinung hoi in ahile, ka cycle nung langa numei chapang khat atou chu kamu in, chuphat in ka cycle chu kasonlhu in, kakengin in langa kajam tan ahi. In kalhungin chun kanu le kapa koma kathilto ho chu seiding katile, injo khat le, nathaset jeh a tuition nache nomlou jeh a nakilap ham tin ahin sei hung ding kahet jeh a, kanu le kapa koma kaseilou ahitai. Hiche nia pat a chu tuition jong kache nom tapon, kache da kit le kanu le kapa in eipho kit ding kahet jeh a, kichana sasa a, kihetmosah tah a tuition kache ji ahitai. Nikhat hi tuition kichai a in kahung kinungle na in, nikhat nia thilha chapang kamu nu chu lampia akhop in ana lumin, ken jong kamu phat in chun kicha pumpum in kakihetmosah in, ka cycle a chun kapeldoh in, jam tin kajam tan ahile, iti jam a kajam vanga kanunga ana tou kit in ahi. Kanunga atou kamu phat in chun kei jong ka cycle chu kasonlhu kit in, kakengin kajam kit tan ahi. In kalhungin chun kathilto ho chu kanu le kapa koma kasei got vangin chun, atahsan lou ding kahet jeh chun, kathilto ho chu kanu le kapa koma ka-im ji tan ahi. Ajingin phat ahung che che in, ka tuition lah phat ahung lhing kit tai. Chuphat in kei jong kachanga kache ngamlou jeh a chu kaloi khat kakitep in, tuition a kache kit hung tan ahi. Chomkhat jouvin tuition kala chai hung tan, in langa kahung kinungle kit hung tan ahi. Lampia kahung hungin chun, nikhat nia kamu thilha chapang nu chu lampia ana tou a aka chu kamu hung phat in keini jong kakihung achai in, kapeng hungin, in langa chun kajam hung tan ahi. In kalhung hungin chun, kanu le kapa koma kathilto hung chu kasei hung tan ahile, kanu le kapa in eitahsanpi hung tapoi. Chapang, seilou ding ding sei hung, sei hung hih in tin, kathusei hung chu eitahsanpi hung tapoi. Ajingin kei jong kanu le kapa koma kathilto ho chu kathah sei kit tan ahile, kapa in ajahda in, eiphoh in, seilou ding ding sei hih in tin, kathusei ho chu ima in eigelpi hung tapoi. Chuphat in kei jong kalu hangin, ipi dinga kasei jouse natahsan hung lou, ima a nagel hung lou ham tin, kanu le kapa koma chun kakiphin tan ahi. Chomkhat jouvin ka tuition lah phat ahung lhing kit tai. Chuphat in kanu le kapa komin tuition nung che taponge tin kasei tan ahile, kapa in kahung thah ding nahi tin asei phat chun kei jong themkhat chu kalung anom dom in ahi. Kei le kapa jong tuition a chun kache hung tan. kapa in ka tuition kichai chan eingah in, chomkhat jouvin tuition jong kala chai tan. Chuphat in kapa toh chun in langa kahung kinungle kit hung tan ahi. Kapa toh lampia kahung hung hung in ahile, ka cycle tial hung chu ahung keh in, chuphat in keini jong ka cycle hung chu kahung kisat tho hung in, kenga kahung hung tan ahi. Hitia kapa toh lampia kahung hung a, kakihoulim hung pan in chun, kanung langa hunga kona songa ahung kisap hung in, chuphat in keini jong kakinunghei hung in, kave hung in ahile, koima kamu kit hung poi. Chuphat in kei chun kapa koma chu kasei lou vangin chun, jan hi nilhah a kamu ji thilha chapangnu ahi ding chu kagingmo tan ahi. Hitia song ahung kisese kom phat in chun, kei le kapa jong kakihung achai in kajam hung tan ahi. In kalhung hung in chun, kapa in nidanga kathilsei ho chu atah ahi ahung hedoh tan. Chuphat in kapa in, tukal tuition nung che tahih in, in a oja khat nakikoupeh in tin, in a nakilahsah tante tin, hiche nia pat a chu kapa in tuition eilahsah tapoi. In muna kalah ahitai. Tunia thusim isei nau hichan hin akichai tai. Thusim abana ngaibe nom uva le comment a hin sei uvin tin kahung tao kit e.